Hoy te quiero invitar a que me acompañes a dar gracias y reverencia a nuestra Madre Tierra, a nuestra Madre Naturaleza. Vamos a cuidarla y vamos a dejarle saber que tenemos inmensa gratitud por la vida que nos da todos los días, con el sol, con el agua, con el aire, cuidándonos y manteniéndonos vivos. Vamos a cuidarlas haciendo por lo menos algo pequeño todos los días para cuidar la salud de nuestra